Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam talabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Al-babul hadi wa salasuna fi fadilil haqqil aulad. Bab yang ke-31, kelebihan menghormati anak. Haqqil aulad, fadilah hak anak-anak kepada orang tuanya. Jadi apa sebenarnya kewajiban orang tua kepada anak itu apa? Di samping kita sudah menyebabkan anak ini lahir ke dunia, kemudian selanjutnya apa hak seorang anak terhadap orang tua? Maksudnya apa sih kewajiban orang tua itu kepada anak? Qala Nabi alaihi salatu wassalam, Nabi menjawab dengan sabdanya, ma tahalla walidu waladahu afdala min adabin hasanin. Ma tahalla walidun waladahu afdala min adabin hasanin, ya Nabi. Tidak ada perbuatan orang tua terhadap anaknya yang lebih utama, yang lebih afdal daripada mendidik dengan cara yang baik. Itu susunan bahasa yang mudah dipaham. Ma tahalla walidu atau walidun waladahu afdalu min adabin hasanin. Kalau afdalu itu jadi khabar, daripada ma jadi mubtada. Tidak ada perbuatan orang tua terhadap anaknya yang terlebih mulia, terlebih afdal selain daripada mendidik dengan adab yang bagus, adab yang baik. Bi fathin nun, na ma nahalla lah, wal ha dan patah, jadi tahalla. Al muhmalah pulang, haknya itu tidak bertitik. Jadi mendidik anak itu adalah perbuatan yang sangat mulia bagi kedua orang tua terhadap anaknya. Di antaranya adalah kalau kita hendak menikah, lalu anak lah dahulu utamakan. Anak kalau hendak menikah, carilah budi pekerti yang baik ibunya ini, karena 90% kelakuan si anak itu persis umahnya, 10% aja nang kayak abahnya. Karena ini hidup bersama umahnya yang lebih banyak daripada dengan abahnya. Abahnya kan keluar terus dari rumah. Kalau amahnya kan orang rumah, kalau abahnya kan orang luar rumah. Itulah kok mafhum mukhalafahnya. Nah, jadi mencari pasangan itu tidak sekedar untuk diri sendiri, juga untuk anak kita, anak keturunan. Kemudian dalam hadis yang lain, waqala alaihi salatu wassalam, li ayyu'addibar rajulu waladahu khairun lahu min ayyatasaddaqa bisa'in. Tagur aja nak, kalau umpamanya kaliru baik baris-barisnya. Li ayyu'addibar rajulu waladahu khairun lahu min ayyatasaddaqa bisa'in. Jadi mubtada pulang, li ayyu'addiba ar-rajulu, jumlahnya jumlah fi'il, bisa menjadi mubtada dan dalam mutammimah. Li'an asal maknalah, coba lihat di dalam apa maknanya li'an itu. Li'ayyu ada wa fi lafzin ahadukum. Nah, atau kalimat kita min khairun lahu min ayyatasaddaqa bisa'in.
seorang laki-laki memberikan adab terhadapnya, ya kayak itu kan, tidaklah li'an, tidaklah sungguh bahwa, bisa juga kalau makna nahwanya. Jadi makna jadinya tidaklah memberikan adab. Jadi memberikan adab seorang ayah, seorang orang tua atau seorang laki-laki terhadapnya, khairun lahu, itu lebih baik baginya rajul daripada dia bersadaqah sagantang. Bisa main kita ngantok lah. 2 hari bisa main lah kita bagubang di padang nang nior, menabang kuine. Tanja terusnya boleh kita main. Dahan aja Allah Ta'ala nang membalas itu saya main. Kada kita nang membalas. Seandainya kita nang membalas, orang ada hendaknya, maka yang membalas itu Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaallah. Bahwasanya sungguh bahwa mendidik laki-laki akan anaknya itu lebih baik baginya daripada bersedekah 1 gentang. Dan mendidik anak tuh lebih baik daripada bersedekah segentang gendrum, kabaras kabarang aja. Pokoknya segentang, melajari adab. Namanya kita melajari anak tuh cara membawa kitab. Nonaklah, jangan membawa kitab tuh kiting-kiting. Kayak ini membawanya. Nah, kayak ini, nah usah kayak ini. Jangan kiting-kiting. Nonaklah bila adat nang buku-buku agama, jangan diandaki di atasnya itu benda kayak ini. Kada boleh, haram hukumnya. Itu baik tuh kepadehan kita. Karena mun diandaki benda nang kayak ini, kitab agama hukumnya dalam Islam murtad. Nah, atau variannya andakakan na kacamataku jawabnya. Nih kacamataku na andakakan anak pak mandak atas kitab Quran ka hadis ka dalail ka kitab biasa ka yasin ka nang burdah ka. Dan lagi kacamata kayak ini nah hukumnya haram. Jadi kitab agama tuh kada usah. Inya kan adab ini, aja kitab agama tuh kada kawa dipandang enteng. Maka mun lagi halus nih di kada biasa beradab, maka udah tua bertambah parah. Lihat, orang kematian dibawa ke masjid, imbah dibawa ke masjid lalu membaca yasin sebelum dimbahyangkan. Nah membaca yasin, berarti timbayan bersusurungan. Diandak ke wadah nah tunjul. Tuh hukumnya haram. Akibatnya murtad, ada Islam lagi orangnya, wajib membaca dua kalimat syahadat bila ada nangka itu. Makanya di mana-mana nangka ini. Ini akibat apa? Akibat kada tahu diadab. Man laisa lahu dhab fahuwa dhab. Siapa yang tidak beradab biawak. Makanya sampai ada di Martapura tuh bahari gara-gara sebab beliau ini suka menyusun kitab walaupun di rumah orang lain, tidak di rumahnya aja, di pondoknya aja, membuat dia ini futuhul ilmi, bulik jadi ulama besar dan ma'rifat. Dia orangnya kada tapi pintar kada. Berkatnya tuh nah. Malah orang yang sembarangan mandak kitab, mandak buku, mandak kitab-kitab agama itu malah itu kada bisa lagi. Dan wahai ini pulanglah menulis surat undangan Bismillahirrahmanirrahim pakai bahasa Arab. Imba tuh dikumpulkan kak tong sampah, haram hukumnya nang tuang tulis. Nang membuang pang haram juga. Tapi jangan kada tahu tuh sebab apa? Sebab ada beduduk di pengajian. Lalu kada tahu haram juga hukumnya sama aja. Maunya nulis undangan itu Assalamualaikum bahasa Latin, Bismillah bahasa Latin, jangan pakai bahasa Arab. Kayaknya aku di masjid mana aja bila melihat ada surat undangan Isra Mi'raj ka Maulid kah, periksa aku dulu. Di manakah kada tunggal di masjid nang seorang kana? Ini aku boleh lah aku mintanya, boleh aja orang, buah kayu boleh. Kita kurabit, baik ke rumah. Tulisannya tuh kurabit-rabit, jadi kan ada bentuk lagi nya no. Bismillahirrahmanirrahim
Berarti dibakar kah? Buat lembanyu kah lagi? Yang penting jangan sampai tulisan bismillah ini dilempar begitu aja ke jalanan. Karena bismillahirrahmanirrahim itu bila gugur ke bumi pasti dipungut. Nang mamungut tuh Allah Ta'ala menyuruh walinya. Jadi wali itu kayaknya nang mungut bismillah itu jangan sampai tak sia-sia. Jangan pulang kayaknya ikam tinai pas melihat, nah aku nih wali kayaknya. Mambil bismillahirrahmanirrahim. Kada kayak itu punya Allah Ta'ala tetap menyuruh. Amunnya kadid delalu tuh orang nang tahu dihukumnya atau orang kadid nang melihatnya, maka wali Allah Ta'ala tersebut yang disuruh oleh Allah Ta'ala untuk mengambil tulisan bismillahirrahmanirrahim yang tercecer tadi. Nah makanya kita jangan sampai meremehkan hukum jangan meremehkan kitab agama yang ada di rumah, apalagi Quran. Quran tuh begini meningkat, Quran tuh mulia tempatnya. Ini Quran bercampur awan nang keandakan nang TV, bercampur keandakan macam-macam, kacamata di situ, pulpen di situ, kadang-kadang maandak nang barang di situ. Murtad hukumnya, haram hukumnya. Kan tahu diadab teh tuh sudahan. Akibat kada beilmu. Nah itu panglah. Jadi orang kada beilmu ini kasihan. Hanya kita mau kada marasa kada beilmu ya duduk ay mendengarkan. Dakawa saban hari barang seminggu 2 kali. Waqala alaihi salam tadi. Nah, jadi mengajari adab sikap anakan tadi anak seorang nih kada anak orang kada anak seorang itu lebih baik daripada bersedekah segantang itu diduitakan 50.000. Nah bersedekah 50.000 nah lawan mendidik hari-hari mendidik anak. Anu nakala bila keluar dari rumah usahakan batis kanan berdahulu karena bila keluar batis kiri, bila masuk batis kanan. Kayak itu kah? Bilanya ke jamban karena masuknya batis kiri, bilanya keluar batis kanan. Pelajari. Karena bilanya namakan suruhnya baca naklah bismillahirrahmanirrahim, baca selawat. Nah, amun supaya kada berbahaya makanan minuman nih baca bismillahirrahmanirrahim masmiyasyaum fil ardi wala bis sama'i wa huwas samiul alim. Pelajari. Kalau kena ikan makan di warung kah di mana kah? Nah, jadi baca bismillahirrahmanirrahim masmiyasyaum fil ardi wala bis sama'i wa huwas samiul alim. Kalau di warung tuh ada racunnya, pasti sudah ada racun tuh. Apalagi wah ini banyak benar makanan-makanan dan minuman-minuman yang beracun. Jadi bilang dikatakan wajib sudah kita bismillahirrahmanirrahim fil ardi wala bis sama'i wa huwas samiul alim supaya kada berbahaya. Itu kan suruhan ulama lah jari anak buah tadi. Jadi mahirnya kena imbatu pulang bilanya masuk ke dalam rumah bilanya kada mengucap salam lah jari. Kam naklah bila masuk ke rumah jangan kada ingat membaca assalamualaikum. Nah, itu malah jari itu nah tunggu kita aja seminggu sekali kah. Itu aja disuruh. Jadi ingatnya kayaknya. Nah itu lebih baik daripada bersedekah sagantang. Sagantang apa kah? Beras kah? Gandum kah? Jagung kah? Orang jabang gimana ya? Bersedekah tenaga aja kah? Loh kan ada orang apa kah? Nah di orang nih bucur ban. Nah lo dikumpakan bannya. Julungi orang 100.000 mau ulot tuh ngarannya kan? Apa-ngapahi orang? Apa ngarannya nih? Menyongsong upahnya tuh 2.000-an dah 5.000 menyongsongnya 95 deh. Nah ya ambil aja bawa kan sedekah aja aku sedekah aja niatakan segala anak. Nah insyaallah tuh ya kita berniat harus bila bersedekah tuh agan anak segan kawitan segan nangsa anak segan saudara niatakan terus agan orang kita bersedekah segan orang supaya pahalanya genal. Ya bila kita niatakan pahalanya segan orang maka gak pahalanya kembali kepada kita ayarzuqu mayyasha bighairi hisab. Allah Ta'ala beri rezeki tanpa berhitung. Tajari adab. Assalamualaikum. Nak makan kan aja bismillah, tajari selawat. Nah, jadi mahirnya kan ada Tuhan. Karena orang Tuhan ini mau dilajari kata tapi mau lagi. Ibarat kayu untuk aras sudah. Kada tapi mau lagi mau aja cuma kada ingat bisa kada ingat ya. Nah, astagfirullah diingat. Nah, karena anak jalan tuh baca bismillah, udah sampai ke rumah alhamdulillah dibaca. Nah, melajari adab tuh nah benar pahalanya. Wa qala alaihi salatu wasalam akrimu auladakum wa ahsinu adabahum. Muliakan anak-anak kalian dan perbagusilah akan adab-adab mereka. Dimuliakan deh kalau anak tuh bisa minah.
Ya, bila kita memuliakan maka inya bagus adab. Kita dahulu yang memuliakan. Jangan anjing babi aja muntong. Ini bila abahnya umahnya bagus pemandiran, anaknya bagus juga pemandirannya. Nah, ini anak itu kan tergantung kepada abahnya, tergantung kepada mamanya. Bila mamanya kada bagus, abahnya kada bagus, anaknya kayak itu aja juga. Muliakan, ini muliakan. Nah, ham datang ham si ganteng, bagus tak? Nah, datang ham orang mulia, bagus tak itu tak? Nah, datang ham si bungas, kan bagus dimuliakan. Nah, datang ham si si sugih, kan dimuliakan. Nah, datang si pintar. Nah, kayak itu tak bahasanya. Dimuliakan tadi. Ini pandirnya lah, prakteknya masing-masing. Ini pandirnya dari ngarannya. Ini namanya bacaannya. Bacaannya mana ini? Amalannya nang kayak pak. Kadang kita lah membaca jurang bagus membaca ayat 1000 dinar paling kada 7 kali sesudah sholat subuh. Wa may yattaqilla yaj'al lahu makhraja warzuqhu min haitsu la tasib wa may tawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh. Innallaha balighu amri qad ja'ala Allahu likulli syai'in qadran. Bagus diamalkan tuh jadi bahasa subuh 7 kali terhindar daripada fakir miskin. Dan orang ini insyaallah jadi orang sugih. Tapi hendaklah diamalkan aja. Nah, amun dibaca aja tuh belum diamalkan lagi. Hawan subuh dibaca. Cuma kada diamalkan. Artinya apa? Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Siapa yang takwa Allah taala akan memberikan jalan keluar. Takwa dahulu. Ini orangnya kada takwa. Membaca bener, membaca lawan mengamalkan belain. Dah. Jadi dia muliakan dan bagusi adab mereka. Dibaguskan adab mereka cara bepandir. Kayak cerita Luqmanul Hakim kan anam nakai jaga jabannya sebelum ikam turun bermasyarakat. Anam nih jaga sebelum turun bermasyarakat. Kayaknya kita baca malam nih kada. Panjang anam nih. Ada itu dalam surah Luqman. Cara-cara bermasyarakat itu anam. Ujar abahnya. Di antara anam kan jangan berjalan di bumi maraha di antaranya. Maraha itu sombong. Berjalan itu sombong. Itu di antara ajaran abahnya. Abahnya ini cara bermasyarakat itu dilajari 1 2 3 4 5 6. Bila sudah dilajari, nah anaknya tinggal mempraktik lagi di masyarakat. Semuanya dilajari oleh Luqmanul Hakim. Surah Luqman itu ayat. Surah Luqman itu kalau tidak salah ada di dalam juz 21 berpintangan dengan sujud ya pengarang surah sajadah. Kalau kada salah itulah surah Luqman. Wa qala alaihi salatu wasallam man arada ayyar ghuma hasidahu falyu'addib waladahu. Barang siapa yang tidak suka didengki orang. Maknanya yarghamu ini adalah yadillu, barang siapa yang menghendaki ia bahwa mencela ia akan orang yang mendengkinya, maka hendaklah dia mendidik adab akan anaknya. Contoh dinlah nangka ini nih. Ya apalah contohnya lah. Udin nih babi nih bungas benar. Lalu ijol dengki. Nah kayak itulah modelnya lah. Dengki ijol. Orang bungas abis bini ya dihiran lagi lan kawan ini padahal dia di papa biasa aja udinnya. Memparasanya si Ijol nih Udin nih berubah pas tawin jelas saya berubah siapa nggak akan kata berubah jelas kada bujang lagi pokoknya kada mengoleh lagi itulah si Ijol lawan si nih Sarik napang bini kayak artis sakit hati pokoknya macam-macam Udin kada bisa kesalahan ganti padahal kan Ijol kesalahan ada kira-kira kayak apa perasaan nih kamu melihat orang nanti kil nih kamu nyaman lah perasaan tadinya menoleh. Nah, jadi lajari anak itu beradab, jangan mendengki orang. Maka mulai ke anak nih melajari, sudah tua tak kau ngalih perubahannya. Sudah tua ngalih perubahannya. Naklah bila apa orang dapat nikmat apakah ikam jangan bahiri.
Ikam umpat gembira juanak lah. Kawan ikam dapat baju hanyar, alhamdulillah, untung ikam dapat baju hanyar. Syukuram to ikam baju hanyar. Jangan ikam sarek kan kawan ikam berisi sipatu harat juga jangan hiri. Nah, dipadehin kayak itu toh. Karena kada katuju kalau kita nih kalau didengki orang. Jadilah jari anak tuh jangan dengki lawan orang. Nah, karena kita seorang aja kada katuju bila ada orang dengki loh, bos. Malah bet nang sawit bos. Sekali nang dihigani dengki sarek lupahakannya ke lain. Lalu bagi malingan lain nangget bos nih nah. Nyaman lah perasaan orang nampun kabun ini kan nyaman. Nah, ini akibat apa nih? Akibat didikannya lagi ke anak tuh nah kada bagus. Jadi artinya bila kita kada katuju didengki orang maka kita hendaklah jangan mendengki orang gitu kan jawabannya. Ini nang dihigiannya kita baca nah. Ke tengah lambat kayaknya. Enak bilang kita ke tengah. Wa qala alaihi salatu wassalam an-nazru ila wajhil aulad bi syukrin kan nazri ila wajhi nabiyhi. Barang siapa nazru bermula memandang kepada wajah anak. Aulad itu asal anak anak-anak, jadi banyak anak nih. Kita memandang wajah anak bi syukrin dengan cara alhamdulillah, bersyukur dengan Allah Ta'ala. Alhamdulillah, jika kita di hati ini memandang anak nih, gembira benar kita memandang anak nih, bersyukur. Diberi Allah Ta'ala anak tuh, alhamdulillah. Kada saharik, kada muwar. Ibarat bahasa orang wahin itu, kayak apa kelakuan anak, tetap kita bersyukur dengan diberinya anak. Karena orang bila diberi anak nakal, itu untung sebenarnya. Melatih dirinya dan jiwanya itu sabar. Melatih dirinya dan jiwanya itu banyak dapat pahala. Jadi mendidiknya tuh lagi lebih maksimal. Amun beisi anak nih panurut benar beisi anak bisa pulang timbul sombong han gitu pulang-pulang. Jadi anak kita tuh kayaknya sesuai lawan orangnya, pendidikannya kayak apa keadaan abah umanya itu. Cuma kita tetap berusaha bilanya kada baik berusaha kita memperbaiki walaupun ucapan kita di mulut dan di hati alhamdulillahirabbil alamin. Imbah memandang anak nih nah. Selalu memandang anak alhamdulillah ya Allah engkau telah memberikan aku rezeki anak seikong aku kada kawa bola anak kau tahu dinyaman dere. Kada tahu bersyukur lawan sampian. Ini napian memberi beikungan, batangan, bakapala, bagus pulang orangnya, bungas pulangan. Alanya lelaki itu ganteng pulang alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah bersyukur kita lawan Allah Ta'ala. Nangka itu toh bila kita memandang wajah anak dengan cara mengucap alhamdulillah dari mulut sampai ke hati dan kita bersyukur kepada Allah Ta'ala dengan melaksanakan perintah meninggalkan larangan kata orang khutbah kanabi kan nazri ila wajhi nabi itu pahalanya sama seperti memandang kepada wajah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan pahalanya lah rupanya memandang anak dengan pandangan yang pada kita syukur sama memandang wajah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini nih bisa penyebab juga nih kita memimpi lawan Rasulullah. Bisa penyebab juga. Cuma ingatakanlah ini sebagai aja pang sebagai ulangan. Handak guring bagus dibaca bismillah 21. Imbah tu ayat kursi sekali. Imbah tu Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin ad-durril azhar wal yaqutil ahmar wan nuril azhar wasirrillahi akbar 15 kali. 21 kali supaya jangan kamalingan. Ya bila kada ingat ta baca kelopah apakah bisa kamalingan. Imbah tu pulang baca ayat kursi supaya kada kana perang naya pulung karena orang yang baki kirim ilmu hitam tu di waktu kita guring apalagi batis menghadap kiblat ke sana. Jangan menghadap kiblat. Bila menghadap kiblat itu ancap sekali karena polong, karena sihir, karena pulaset, karena guna-guna, karena macam-macam nang jahat-jahat. Jadi usahakan jangan menghadap kiblat batis. Barabah biasa, apalagi guring. Aku sadis saja boleh melihat orang belum puasa di masjid masing-masing berebahana aja langsung. Babam artinya kana betul lantang langsung berebah. Batis menjur ke kiblat situ.
Waktu di Tunggal Bahari ayah Ali itu tagur siden, jangan betis ambak ke kiblat, ya belum puasa bang. Makruh hukumnya. Mun taguring, itu tadi bisa kena perang naya, pulong, plaset, macam-macam ay, ilmu guna-guna. Kemudian nang salawat tadi pulang, bila kita membaca salawat tadi nang 15 kali kada liwat 15 hari, kecuali kada liwat seminggu, terkecuali bermimpi dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, bahasa salawatnya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin ad-durril azhar wal yaqutil ahmar wan nuril awhar wa sirril lahil akbar. 15 kali. Paling kurang kita bermimpi nang baik-baik kalau membaca selawat itu. Aku nila nih, aku surang nah kada berdustaan lagi, berdusta kada wani. Dia apalagi di bacaan kayak di hadapan kitab, nah di depan Quran, di depan Maulid. Bila membaca nang itu tuh pasti, ini pastilah ada lagi kada berdustaan lagi. Pasti malamnya tuh mimpinya baik. Pasti mimpi malam tuh baik. Yusamina. Bismillah 21. Ayat kursi sekali. Betul nang selawat tadi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin ad-durril azhar wa yaqutil ahmar wa nuril awhar wa sirril akbar. Membacanya 15 kali. Mbah tuh guring, jangan nonton HP. Kalau nonton HP itu kada guring ngarannya, bahasa pulang. Pokoknya bila sudah baca itu langsung aja berubah lagi. Nah, bila bermimpi itu pasti mimpinya bahagia terus. Nah, aku tuh lah, ini aku seorang, malami seorang. Bila inyam bebacaan guring, pasti nyaman malam tuh mimpinya. Baik. Maka ujar, bila janabe, bila inya mimpi itu nang baik, itu Allah Ta'ala mewakilkan kepada malaikat untuk memberikan kabar gembira kepada orang nang guring neh. Bila inya mimpinya kada baik, itu mimpi itu dari syaitan. Bila mimpinya baik, itu dari Allah yang menyuruh malaikat supaya si orang yang bermimpi, yang guringnya bebacaan tadi itu diberi kabar gembira. Nah, itu aku seorang yang sudah membuktikan. Insyaallah tuh kada mau mimpi nang kada baik. Apalagi mimpi ditimpas orang, apalagi mimpi dibunuh orang, apalagi mimpi ditimbak orang, apalagi mimpi di macam-macami orang. Kada mau nya iblis kada kawa. Sama orang yang ahli selawat juga. Orang yang ahli selawat itu apalagi sampai 1000 sehari. Kelebihannya kan 10 daripada jasad yang tidak hancur adalah orang yang membaca selawat sebanyak 1000 kali dalam sehari. Termasuk selawat yang ada di dalam Habsyi ini. Kita membaca qasidah ini tadi aja tuh ribuan tuh pahala anunya selawatnya dikumpulkan. Karena menyambut Nabi aja. Jadi arti selawat itu secara umum adalah bila otak kita ini sudah kontak lawan Nabi itu selawat ngarannya. Dan secara khusus Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Dan secara umum bila kontak batin kita sudah lawan Rasulullah, kagandengan lawan Nabi itu selawat aja tuh juga. Selawat toh. Kayak apa bahari Nabi berdakwah, kayak apa Nabi bahari di kampung kafir Quraisy, kayak apa Nabi bahari berjuang. Kan kagandengan kita lawan Nabi itu tentu selawat juga. Kagandengan tuh selawat aja juga. Nah, orang yang berselawat ini, orang yang banyak berselawat, hari-hari itu ada aja montongnya itu berselawat lawan Nabi. Hendak makan berselawat, hendak minum berselawat, hendak berjalan berselawat, hendak memuruk baju berselawat. Nah, hendak duduk berselawat. Duduk bagus kok berselawat, orang kada ngomongnya kita. Kita duduk, bismillahirrahmanirrahim, Allahumma sholli ala sayyidina. Kada kawa tabungkam untung siapa aja kada ngomongnya kita. Lagi mahina. Artinya berkat selawat tadi tahu ada berdosa orang. Orang bila hendak mati 70 dari kiri, 70 dari kanan. Sebelah kiri abah, sebelah kanan mama. Jadi rupanya kayak mama datang menghadap kepada orang yang hendak meninggal nih. Nah, mama abah nih menyuruh jadi Yahudi atau jadi Nasrani. Mama abah ini diserupakan setan. Setan ini menyerupa abah mama kita. Menyuruh kita ini masuk Yahudi dan Nasrani. Berapa? Setannya kanan 70, kiri 70. Bentuknya seperti abah mama. Dan siapapun yang hendak meninggal pasti iblis nang 70 ikong
nang di kanan, nang di kiri, nang menyerupai abah, menyerupai mama, ini adanya di sebelah kanan, di sebelah kiri, menggodai kita supaya kafir. Nauzubillahi min dzalik. Bagi orang yang ahli di dunia ini berselawat, suka dengan selawat, suka jadi dengan selawat, suka mendengar maulud, suka. Walau inya kada membaca, suka aja nya membaca maulud, mendengarkan aja ketujuh. Maka orang ini didatangi oleh Rasulullah. Orang yang hendak mati didatangi Rasulullah, iblis kada main lagi, mundur iblis. Karena iblis ini kada kawa melihat Rasulullah. Kada kawa cahayanya iblis tuh kalah. Hangus iblis dengan cahaya Rasulullah. Makanya orang yang membaca sholawat itu tidak bisa diganggu oleh iblis. Iblis tuh paling anti mengganggu orang berselawat. Kenapa? Karena nya kada kelihatan orangnya. Kita membaca umpamanya, Ya Rabbi sholli ala Muhammad, Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Iblis kada kawa menggoda. Kenapa iblis kada menggoda? Inya kada kawa. Melihat orang nang membaca itu aja kada kawa. Berkat inya ini tadi membaca selawat. Karena nang dilihatnya itu nur Nabi Muhammad SAW. Nur menutup akan badan orang yang berselawat. Sampai si mayit pun nya kada kawa. Sampai iblis kada tahu si anu tuh semua mati pong si anu duduk aja. Kada tahu. Kenapa? Karena inya ahli di dalam berselawat. Sehari ini 1000 kalinya selawat. 50 kali aja dalam sehari berselawatlah. Nabi berselaman yo, ya Nabi. Hendak mati tak? Bapak iblis dan menggoda. Kayaknya Nabi pada waktu lahir, apa? Ribut. Ada kok dalam maulid. Maulid apa? Habis kah? Napa kalimat itu? Wa ma min hamilin hamalat fi dzalikal illa atat fi hamliha bi ghulam min barakati wa sa'adati hadzal imam. Fahina qarbawan wa'i hadzal habib a'lanatis samawati wal arduna wa man fihinna bitarhib. Langit bumi semuaan orang ribut. Semuaan yang ada di bumi ini ribut. Langit, bumi, angin, air, api, makhluk sabarataan ribut gempar dengan kelahiran Rasulullah. Iblis bingung. Iblis kenapa bumi ini maka gempar? Sekalinya rupanya ada nang lahir. Nah, aja iblis udah sawat tambah menggoda. Karena bila ada anak lahir langsung dicucuknya oleh iblis. Ngarannya syaitannya Qarin. Jin Qarin ini menyertai pada ketika keluar dari perut umat. Kemudian dicucuknya kita. Ya, makanya bila ada orang meninggal, jin Qarin ini bisa menyerupa lalu ada orang bisa kadang-kadang tuh kayak arwah anu ya aja asa lihat bayangannya. Jadi wajar kalau orang datang kematian tuh bulik tuh asa inyawan masih asa ada masih nya aja lacong tuh jin Qarin yang menyertainya pada ketika hendak masuk ke kubur tuh tulak taros tuh jin Qarin itu kemana kita kasih tujuan nyempat. Nah dari lahir Nabi Muhammad malah kada. Nah jadi kita ini supaya jangan terlalu banyak diganggu dan digoda iblis, itu tadi selawat tadi. Jangan memendahkan lagi baca selawat. Pokoknya di jalan nggak apa, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nah sampai kita bilang Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Pacul baut syuting Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Pacul buat pasang buat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nah jakawan kana kawan kita nih udah. Kalau kada dimuntung di hati barang kita, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, menghindari fitnah nih tadi nah. Karena kan kawannya bila melihat delain tuh badakannya seniwen badakannya stres lah. Insyaallah aja kada pacang stres amalan nang kada mau stres tuh yang ini nek. Selawat nek kada mau stres, kada mau gila, kada mau toongot, kada mau merenong. Amun hendak supaya dijaga Allah Ta'ala ujar Nabi, pertama dijaga dari gila. Yang kedua dijaga daripada liper. Yang ketiga dijaga daripada buta. Yang keempat dijaga daripada stroke. Amalannya 3 darai.
Imbah sembahyang subuh lawan imbah sembahyang maghrib. Napa bacaannya hafal kita berataan? Napa bacaannya? Subhanallah wa bihamdih, subhanallahil azim wa bihamdih, la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Kalau itu kata hati-hati jadi videonya kayaknya pulang. Subhanallah wa bihamdih, subhanallahil azim, ujungnya wa bihamdih. Dihujungi wa bihamdih ujungnya. Sambung la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Imbah sembahyang subuh 3, imbah sembahyang maghrib 3. Ujar Nabi, saya membaca 3 maghrib, 3 subuh, maksudnya imbah subuh, imbah maghrib. Bila kamu bacanya, setelah baca nahamnya kadingat membaca imbah sembahyang subuh tadi, maka kalau ingatnya jam 7, nah jam 7 kita baca. Ingat jam 9 baca, itu masih pagi lagi ngarannya. Imbah maghrib pada ingat imbah isa kada ingat tengah malam, pokoknya asal tak baca. Pagi sekali, pagi 3 kali, petang 3 kali. Cuman yang afdal itu imbah maghrib dan imbah isa. Subhanallah wa bihamdih, subhanallahil azim wa bihamdih, la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Siapa yang baca 3, pagi 3, petang 3, maka orang ini dipelihara daripada 4 macam penyakit. Pertama penyakit gila, yang kedua penyakit lepar, yang ketiga penyakit buta, yang keempat penyakit stroke. Nah, insyaallah aja amalkan nak ada pajang kanan 4 gigi nih. Ini sedikit stroke orang, sedikit stroke. Jurang minyak wah ini 14 ribu udah jurang. Berapa jam 14 ribu kayak yuhri yang kayak itu aja 1 titik pintu. Takacut dengar 1 titik 14 ribu langsung stroke hidin. Kadeknya kada stroke. Uji orang jar anak ikan paling uncit, dapat juara paling uncit, ada stroke juga nya. Karena dia sudah dijaga tadi oleh subhanallah bihamdih, subhanallahil azim wa bihamdih, la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Itu amalannya. Terus amalan masuk surga bang, nah Allahumma ajirni minan nar. Tapi sebelum dialih batis. Orang ini kadang assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, udah balik batis. Orang la ilaha illallah wa la syarika lah, lahul mulku wal hamdu wa ala kulli syai'in qadir. 11. Baca sampai 11. Allahumma ajirni minan nar, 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 Allahumma ajirni minan nar. Ujar Nabi, barang siapa yang membaca Allahumma ajirni minan nar 7 kali, maka seandainya mati tuh inya membacanya subuh tadi imbasnya yang subuh tuh membaca matinya sebelum datang maghrib, maka masuk surga. Nabi itu nyembat. Siapa yang membacanya imbah maghrib 7 kali, bila inya meninggal sebelum subuh pulang, maka inya masuk surga juga. Masuk surga itu maraha. Ditutup oleh 7 pintu neraka. Dintu bila inya membaca 7 pagi, imbah subuh nih sebelum nang ma'alih betis, bacanya 7, maka dia masuk surga bila mati sebelum maghrib. Bila inya membacanya di waktu maghrib atau sesudah maghrib sebelum subuh, maka ditutup pintu neraka nang 7 pulang. Nah bacaannya dia Allahumma ajirni minan nar. Imam membaca, makmum membaca. Jangan makmum mendengarkan. Kita nih yang penting jangan masuk neraka dinai. Masuk kakak surga kada kasa jangan masuk neraka. Itu loh kok. Iwan. Sudah masuk neraka tuh kita isah. Lalu di anda kurang kita ke dalam surga tapi haloi benar. Surganya kamu jadi sini aja begana. Sadapa sagi 4 aja Tuhan mau memberi surga. Sini aja kok begana. Ayo jangan apa-apa, yang penting jangan masuk neraka. Dalam surga ini ujar Tuhan, siapa yang tergeletek di hatinya meminta kepada Allah langsung kabul. Memang Allah Ta'ala memberi sedapa segi 4. Tuhan aja kehaluyan diganali Tuhan am bangangali. Yang penting jangan masuk ke dalam neraka. Ujar Abu Nuwas ngaran sidin. Nah itu amalan. Jadi ada aja tuh amalan ke surga, amalan ke neraka, ada tergantung kita aja masing-masing lagi hendak selamatkah, hendak adakah, atau kitanya aja lagi tuh. Nah, tadi anak-anak nih dijaga nih,
jar Nabi nih. Jadi memandang anak itu, alhamdulillah ya Allah, terima kasih pian telah memberi aku anak walau seikung. Wa qala alaihi salatu wasalam akrimu auladakum fa inna karamatal auladi sitrun minan nar. Muliakanlah anak-anak kalian ya Nabi, karena memuliakan anak-anak kalian itu penutup, penjaga, perisai dari api neraka jahanam. Nah, berkat kita memuliakan anak ini dinaina. Berkat kita memuliakan anak ini, ujar Nabi, perisai daripada api neraka. Dimuliakan anak itu, dimuliakan. Salah satu memuliakan anak adalah manyakulah hakahan. Bah, kali lagi abahnya nang ngirimi duit nih ganal anar pahalanya, walaupun idin kadi bisa baca bismillah juga. Tapi menyakulahkan ke anak, bah melihat lagi besar benar pahalanya. Orang tuh gara-gara menyakolahkan anak tuh ditimbai Tuhan ke neraka, sakanya talimpua ya nangka surga. Hantu nang bisa talimpua, jangan tabaleng. Ini tak paling bila banyak jam maksiat ya Tuhan talimpua menimbai. Ujar kawan, wah ini zaman komputer. Bila nyata talimpua belikan orang pulang. Nang bisa talimpua tuh ngini nih berkat menyakulahkan anak nih tadi. Menyuruhnya mengaji Quran, menyuruhnya belajar Quran, menyuruhnya belajar Iqra, pokoknya menyuruhnya belajar adab. Pulang. Itu cara kita memuliakan. Bukan caranya menggenali TV. Itu kadang memuliakan karena hancurkan. Nah, TV dikenali nyaman dia nonton terus, kadang mengganggu ke seorang aja. Ujur ya kadang mengganggu seorang, tapi how do jinya kaina ngerti juga kaumannya. Nah, kemahiran bahasan itu sudah. Boleh aja kita bararamian nangka itu, tapi jangan lupa mendidik nih tadi, memuliakan tuh. Nah, memuliakannya itu dengan cara mendidik agama, suruh sembahyang sampai waktu suruh sembahyang, dan sampai waktu suruh mengaji, udah sampai waktunya suruh bangun, itu memuliakan ngarannya. Bukan memuliakan itu bijakannya guring melandau, membiarkan inya kada sembahyang, orang rame mengajian sekolahannya kada sekolah, nah itu kada memuliakan ngarannya. Kemudian waqala alaihi salatu wasalam al auladu hirzun minan nar. Anak-anak itu benteng dari neraka. Wal aqlu ma'ahum bara'atun minan nar. Dan makan bersama mereka itu terbebas dari api neraka jahanam. Ah, bagus Mas Hari saya itu. Sekali bawa ke anak buah makanan samaan. Kapan baru bersesuapan? Ya anak namanya aja bersesuapan. Anak juga bersesuapan. Bagus benar dinahan, kamu nih belum kawin, untung benar lah mendengar gini nih. Untung pas kawin kayak kamu banyak. Nyaman langsung nang kain nih. Ya aku maingon namanya, ya kamu pada sarana lagi, ya kamu mengandung aja. Aku maingon dari mulai kamu. Nya 7 hari aja pang. 7 hari aja kewajiban bini nyusui imbah tuh kita nyusui lagi. Mohon hendak upahakan lanjutannya. 7 bini 300 bang sehari, nah bayar. Seminggu juga kamu udah kawin baby ano, nang gigilaan. Mana sing bayar kayak itu? Daran bang bisa minai. 7 hari juga binian to mak kewajibannya mah menyusui. Imbah 7 hari itu sampai 2 tahun kita kewajiban mah menyusui. Makanya biasanya orang Arab itu 7 hari itu bang, dalam 7 hari itu langsung karena dicariakan ibu nenennya, ibu susunya. Kayak Nabi Swaibah Islam ya oleh. Nah betul pulang Halimatus Sa'diyah. Beupah ibu susu teteh dari gempangan. Jadi amun tabini orang nang beilmu. Ikam ini nyaman aja bang aja, bepander. Nah aku aja kada diupah. Aku nih makanya mun bini itu minta upah wajib bayar. Rolai. Ikam 2 anak sudah. Kali 2 tahun. Kali 2 4 tahun. Kali sehari 300.000. Oleh yang bayar. Nah jadi kalau inya ngomel, inya bamama Umar bin Khattab marah hasito. Tinggalkan aja berjauh, sudah ya lagi 3 bulan kemudian nyarblek. Ah itu bibinian lah hormati. Makanya Nabi aku lah yang paling baik lawan
bini ada pokoknya makhluk ng umat silin kada nang baiknya bini nang nabi baik benar tuh upah menyusui dari itu arulai mun ngepel di rumah bang minta upah juga nya 100 400 pah betet apa 100 500 gundul tambah banyak uban kita nggak itu pulang bemasak 100 pas 600 dinaik. Nah, paham? Ini bujur nih hukum. Maiwanay hukum ini nih. Jadi alhamdulillah kita diganiinya bemasak, diganiinya bertapas, diganiinya mau bisa sapo, besi simpon, belipat baju, mengon anak dibantunya, alhamdulillah. Syukurin itu tuh alhamdulillah. Si bini membantu ke aku din Tuhan. Alhamdulillah membantu ke aku. Jadi gembirakan aja hatinya sekali barang sehari. Lah sudah makanan terima kasihlah ke. Ya diam. Bahasa Inggris kamu notis mensupan bahasa seorang. Thank you premes. Arainya bibinian tuh bila kana puji arai. Suah lah Bang Iwan berterima kasih. Alhamdulillah. Jadi kurang lebih aja kita. Artinya kurang lebih jarangnya. Jelah, nyatakan jelah. Terima kasihlah tadi kami mengenalkan anakku hari ini. Mbah aja nang bini kada terima kasihan nggak ada apa-apa ya juga. Padahal di hati aja tuh arai benar. Tapi kita sin lah. Jangan apa beberian aja padahal hendak juga Itu pang juga sama. Ini kada mungkin lah orang tongang bahasa basi sudah. Tapi paham. Terima kasih. Aina pulang bila diguswakannya baju terima kasih. Itu nang orang nang lain syakartum tuh itu toh dinan lain syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Kai kam timbah kawin malam pertama pagi-pagi bangun terima kasih manyalah. Nyaman benar malam tadi. Itu tambah dah lain syakartum dah. Lami sok tambah babingking lagi nya dinan. Ini masa bangun pagi ada suah aku ini guring aja. Bah jangan bini saat tahun tahan ketok begi lagi. Wala ing kafartum inna azabi lasyadid. Tadi begini lagi buliknya ke rumah umanya. Gara-gara muntong. Jadi bagus benar makanya mendidik anak itu bisa minta dari haloi, dasar lagi haloi bagusnya. Jadi terbiasanya dah tuh hak. Berterima kasih dilajari. Bila ada orang berbari ucapakan terima kasihlah, nyatakan. Yang bila ada orang berbari terima kasih. Nyatakan. Nah, diperingatan terus hari-hari, diperingatkan terus. Jangan kada diperingatkan, nang baik-baik. Jangan nang sebaliknya. Kamu nak aja bila disipak orang tampar langsung. Nah, itu kada baik ngarannya. Wa qala alaihi salatu wasalam akrimu auladakum. Hormatilah, muliakanlah anak-anak kalian mutaaddi pulang nah. Muliakan ya Nabi anak-anak kalian itu dimuliakan. Fa innaman akrama auladahu barang siapa maka bahwasanya orang yang memuliakan anak-anaknya akramahullahu fil jannah Tuhan memberi surga. Dimuliakan Allah Ta'ala masuk surga berkat memuliakan anak. Maka masa kanak-kanak itu tidak akan terulang lagi dinai. Jadi andai kata nikah berisi rezeki nih nang wajar-wajarnya ditukarkan kayak sapida tukarkan kayak jam tangan tukarkan nang wajar-wajar aja tujulah karena masa muda masa anak-anak itu tidak akan terulang lagi. Kita nih hendak kau Bandung lah nak banar bahaloi pulang kada kawal lagi Bandung. Masa muda itu tidak akan terulang lagi, masa kanak-kanak tidak akan terulang lagi. Kayaknya ini umpamanya hendak nang wajar-wajar aja, jangan nang gana-gana umpamanya nya nang umur 7 tahun inta tukarakan na pengarannya sapida listrik. Nah itu kan kemewahan terlalu mewah. 7 tahun nanyar nang sadang-sadang aja kayak sapida tadi nang kada kawan nang mahal nang murah sadang-sadang aja julai mainan tukarakan seadanya tukarakan nang sesuai aja tuh kayak menalakian mobil-mobilan punya bibinian kakambangan tukarakan. Orang periana nang sugih-sugih itu nukar 100 sehari kita sauting barang. Ini kada anak-anak cakap tukarakan makanan kah aja.
kenyang parut jeung itu kalau makan mainan tuh ya sarik lawan anak tuh kada memuliakan ngarannya nang kada kaduitan aku ujabahnya tuh ngarannya kada menghormati anak nya ka anak mah itu wae kita gen beheri laku besamin leh besamin sampai wah nenek mga anak gawe ya kan kok nih hani insiden tak mga anaknya nya katuju berak kay kulihat sinso saya berapa kali paculnya aja kok ya benar nih kakanakan nya kan macet mari insiden Heran lah, orang di Tambilahan tuh ada nang mainannya nang sampai 100 juta. Mainan aja. Orangnya tuh ada, bukan tuh lagi, banakan sudah orangnya. Katuju, apa ngarannya tuh? Bahasanya tuh. Apa ngarannya orang suka mengumpul barang, apa ngarannya? Nah, agen dilihatan, hah? Koleksi. Nah, mengoleksi katuju. Nah, dari mobil Haloy sampai mobil Gana ada bisa. Karena pulang desin apang Haloy sampai Gana ada bisa. Boot Haloy sampai boot Gana ada bisa. Bel halos sampai bel gena dia bisa. Han, begitu tuh. Ratusan juta di rumah itu. Pupuknya tuh bang tuh. Pupuknya orang rumah tuh. Tujuannya sampai ke tuha lo kok. Kita nih ke anak di bisi tuha tambahnya. Serkadu hobi lagi juga. Nyala menganak nih baik. Baik menganak nih. Yang gazelle itu atau cuma menganak hidian karena kekanakan tuh nya. Napa tuh? Kada berdosa, han. Jadi napa aja digawinya tuh katuju. Jadi kita melihat anak-anak kada berdosa lalu nya. Nyebut telanjang kan di depan orangnya kada sopan gede. Nah, jadi sesekali Bang Iwan naik bertelanjang kan juga. Supaya kita menganak gawian wali-wali Allah Ta'ala kan katuju yang gawian itu menghinakan diri. Nah, kayak bakso kompol tuh. Bakso kompol tuh kan hari-hari memilih sampah. Dia gambarnya aja ada kok. Nah, mangkot sampah juga. Guru Zuhdian Nur. Nah, jadi lagi damkar. Sampai anak meninggal jadi damkar loh kok. Nah, 4 sana ke sini menyerbu pengarannya api bila ada kebakaran. Hidin Pak ianya. Jadi katujuh gawe sesuatu yang bakalan mahinakan diri. Ini hanya jadi irti. Dah tunjuk pemain. Enak aja. Ya Bang Iwan. Enak aja. Hanya basic karyawan 3. Dah goyang kaki. Aku bos nih tahu aja. Ini aja aku nang keras-keras yang sudah kalas kakapnya nyar aku turun tangan aja. Mentang ada kisah bahari lah. TV lawan perkalip nang pumpong. Jadi nang abang ini ahli pertipian, nang ading ahli pertipian, bengkel TV nang abang ini ahli dalam membaiki mesin diesel. Jadi pas hansipnya tuh ngalih kada ada piernya tuh pacol andih nang ading nih pacol anunya nang kada mau membulik lagi, kada membenting lagi hansipnya toh karena nama ingkol itu kan pembahan hansip lah. Nah, itu kada mau lagi pernya pacol. Jadi jangan abang iya aku membaikyakan. Hah, ya, serana ya. Aku tipe nah haloi alatnya itu aja aku bisa bikin aja apalagi nang hansip kasar kayak itu aja. Satang harianan kakak rubut kada aku bikin, kada mau baik. Jangan enak abang tadi. Bisa lah aja. Ada kakaruan lagi. Nanti yang menjawab. Gara-gara sombong tadi madakan jah jangan kasar-kasar kayak itu aku nah haloi aja aku bikin jangan ujian adeng. Sekanya tawa, akhirnya menyerah. Sekali na abang beke, nggak masuk kedua kali matik mau, han. Jadi kada kawa mari mihakan gawian walaupun kecil. Biskan haranai. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, inna fil jannah daran dalam surga itu ada rumah yuqalu laha dikatakan baginya rumah tersebut darul farah, rumah kegembiraan. La yadkhuluha tidak akan masuk rumah parah tadi. Parah itu bahasa Arab. Farah. Lain parah bahasa Banjar. Parah bahasa Banjar. Kada baik kalimatnya kan? Parah kaulnya aja. Nah. Tidak akan masuk ke dalam
rumah kegembiraan tadi kecuali orang yang menggembirakan menparihas sibyan, orang yang menggembirakan anak-anak kecil. Nah, itulah ketujuh lawan anak buah suka kakanakan. Nya bila ada orang lah kalau suka kakanakan lawan sidin tuh bagus tuh orang tuh. Nya bila ada kakanakan tuh suka lawan orang tuh bagus tuh. Ini bila ada kakanakan bukah nang tuh dipertanyakan tuh. Saya melihat Udin bukahan. Anak-anak ini melihat Udin kata juga tampar. Itu contoh aja kan kamu tampar gendang kan, tampar. Ya anak-anak ini kena awak itu tamparan toh. Kemudian waqala alaihi wasallam inna fil jannah daran pulang yuqalu laha, di dalam surga itu ada rumah dikatakan baginya itu darul farah, rumah kegembiraan. La yadkhuluha illa man farihayatamal mu'minin, tidak akan masuk akan rumah tersebut kecuali orang yang sudah menggembirakan kanak-kanak dari golongan anak yatim yang beriman. Nah, seandainya kita nih belum anak kayak kamu nih belum anak lagi. Kawala menggembirakan kekanakan kawa anak yatim. Apalagi anak yatim ini mamanya anom mas ya. Ini ngarannya ada udang di balik napa jal? Udang di balik sabut kah? Beheri cap jangan menangkap undang le sekali sabut si singutnya. Iya menangkap. Nah jadi bagi orang yang belum punya anak, baik sudah kawin atau belum kawin, ada anak yatim. Nah pusut kepalanya, sot kepalanya, entah kemana ding, itu pusut kepalanya, jangan pusut aja. Nang ururuhan rambut kawan paculan di pusat beri duit kada hungangnya ini nek nang mengembirakan anak yatim tuh napanya nang kira-kiranya tuh gembira beri duit kah, beri makanan kah, beri pakaian kah atau apakah, apalagi di hadapan mamanya. Bibinian tuh lah paling ketujuh bagi orang yang ketujuh lawan kekanakan. Nah itu ngarannya MPO, minta perhatian umum, karena si gadis ini, si bujang ini atau si duda ini ketujuh juga hendak mana umanya. Nah ya sini nih ya. Tuh umanya tuh sesekilar jam aja bagusnya ya. Jadi ulah abah sambungnya aja. Tapi sudah lidan lah ya. Ini kan janda wah ini terdepan. Kalau gadis di hadapan aja. Kalau janda terdepan tuh maksudnya bukan maju sedikit kada, sama aja pada di depan, cuma yang lebih hebat gitu. Lebih pengalaman. Al-babus sani wa salasun fi fadli tawadhu. Kemudian insyaallah malam Senin depan bab tawadhu pula. Wallahu a'lam bishawab wa